Perkenalkan, nama saya Aulia Deta Ayapsari dari Prodi MI. Saya di sini akan mengkrimping kabelan. Pertama kita siapkan alat dan bahannya dulu. Pertama tang krimping, kedua kabel UTP, ketiga RJ45, dan keempat lantai. Kupaslah kulit luar kabel UTP kurang lebih 2 cm hingga kabel yang di dalam dapat dilihat. Seperti ini. Lalu pisahkan satu persatu. Lalu urutkan warna putih oranye, hijau, biru, putih biru, hijau, putih. Lalu masukkan kabel-kabel yang telah diurutkan ke dalam RJ45 sesuai urutan hingga kabel tadi tidak terlihat lagi di sini. Kita eratkan. Setelah itu kita kunci menggunakan tang. Kita kaitkan hingga menggunakan berbunyi klik. Itu kita uji menggunakan LAN tester, kabel tester. Lalu kita uji apakah urutannya sudah benar menggunakan kabel tester. Sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.